APHLC asong atum pen vote kerek amei lapen mass joining amei kedengpon along BJP, Congress bang 100 sose atum che-osi APHLC along kachingbedun. Atumi niphai 9 arni 13 nong Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar along APHLC asong atum pen vote mate bangphu kerek amei lapen mass joining amei pedopon. Bangso amei patumi porphai 3 pen mei pangchengpon pen Langhin APHLC ameiphu Mongol Sing Ingti ahin pensi bangso amei charipon. Lapen bangso bangphu avote kerek amei along alohi aman pen kachetongdun APHLC meiphu J I Kathar, MP candidate Mahamaya, meiphu Robi Sing Ronghang, Women Wings meiphi Rita Kramsapi lapen penang an man pen kedo atum chetongdun. Lapen patumi amei along Bodo akhei atum pen 75 lapen Karbi atum 25 abangphu bangphi atum BJP, Congress asong pen che-osi APHLC asong along chepa-okdun pu pen bangso amei ingsamjin pen pechunpon. Phuloni pen Budho Sing Hanse, News Fast Karbi Anglong. কিমান মানুহ আহিছে? ইয়াৰ আমাৰ 42। 42। 42জন। আপোনাৰ কি ক'ব? ইয়াৰ আমাৰ মানে এইটো যি আমাৰ ছাৰে আহিছে, ছাৰে বহুত কথাটো ক'লে, এইটো কাৰণে আমাৰ বিলাক মানে গণেশপুৰত হৈ কিনে মই এটা ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ যি কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ চব মিলি জুলি থাকিব লাগে কৈ কিনে ছাৰে কৈছে, মই ভাল পাইছে। ছাৰ কোৱাটো আমাৰ আনট্ৰাইবেল নহয়, আমাৰতো ট্ৰাইবেল মানুহতো ট্ৰাইবেল থাকিব লাগে। হয়। এইটোৱে আমাৰো ইমান ক'ব নোৱাৰা, নাজানো ময়ো, পঢ়া ইমান নাই। মানে এইটো কৈছোঁ আৰু আমাৰবিলাক এইটো ছাৰ লগতে চব যি ইলেকশ্যন এতিয়া আহি আছে, ইলেকশ্যনৰ ভোটটো আমাক কৃষি দিব দিছে, কৃষিতে দিব। আমাৰতো কাৰ্বি আংলঙৰ জন্ম হৈছে। ইয়াতে আমাৰ মানে মনটো মানে এইটো ছাৰ যি কৈছে, ইয়াতে আমাৰ মানে দিব কৈ কিনে আমাৰ 26জন গণেশপুৰ পৰা আহিছোঁ। এইটোৱে মোৰ ক'ব। যি ছাৰে পিছত যি চাকৰি চাকৰি কৈছে, এইটো মানে ছাৰে কৰিব, আমাৰ পঢ়াও ইমান নহয়, নাজানো। দে, হ'ব, হ'ব। চলো। এতিয়া বিধানসভা আমাৰ মানে চব অহা নাই, মানে আহিব আৰু। অ, আহিব আৰু। আৰু আছে আহিবলৈ। আছে আৰু, মানে কাম তাম যি। এতিয়া এইটো কাৰণে মানে চব আহিব পৰা নাই। আৰু ছাৰ লগতে থাকিব কৈ কিনে আমাৰ বিলাক ইলেকশ্যনটো ভোটটো দিব কৈ কিনে। এইটো মানে আমাৰ বিলাক ধন্যবাদ দি আছোঁ আৰু আমাৰ দিব এইটোৱে। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বাইদেউ, কওকচোন। আগতেতো হেৰি কংগ্ৰেছৰ দিনত মোৰ ৰেচন কাৰ্ডটো আছিলে। আছিলে। তাৰপিছত এতিয়া ৰেচন কাৰ্ডো নাইকিয়া হৈ গ'ল। এতিয়া মোৰ ঘৰত এতিয়া ল'ৰা এটা, ছোৱালী এজনী আছিলে। আৰু মোৰ মালিকো পেৰালাইছিছৰ নিচিনা বেমাৰ হৈ গ'ল। আগতে কোম্পানীত কাম কৰিছিলে আৰু। এতিয়া কাম কৰিব নোৱাৰে। এতিয়া আমি এতিয়া ল'ৰা পায়, ছোৱালী পায় 10 কেজি চাউল, 10 কেজি চাউলতো খাব। লেমছ ক'ত পৰে আপোনাৰ? ইয়াতে জাইপং। জাইপং। অ, বিজেপি চৰকাৰে আপোনাৰ কাৰণে একো দিয়া নাই? দিয়া নাই মানে হেৰি অৰুণোদয় পইচা পাওঁ। সেইটোৱে আৰু। তাৰপিছত? আৰু এতিয়া ৰেচন কাৰ্ডটো নায়েই আৰু ক'বলৈ গ'লে। নহ'লেতো এতিয়া মাটি বাৰীও নাই, সেয়া ল'ৰা পঢ়াইছিলোঁ। Torch ke free symbol lake. Nelitum en tame lapen nomination ke file paphrang cheng abangsi long nangji. Ai nomination ke file cheng ke nelilo. Nelisi long nangji. Amat kopilo ma chomatha halatum aphan BJP atum vanlo. Vanlo hala John Bernard Sangma pu aphan van amat. Alangli ke thangta ta Karbi Anglong alam chinine, itum kesung kopilo ma thangta chinine. Alangliphan van amat hala torch arjan pen nangpapithurdunde. Anke alanglitum ke registered party pusi pu, lapen registered unrecognized pusi pu. Lapen halatum ke MP non ke jok ta avelo. Halatum ke long nangji ave. Amat kopilo ma. BJP atum, atumi DC pen netum meeting kedo-an ahut DC aphan ta hangpondet. Meeting arlo pen hangpondet. Ha, chamber arlo, office arlo papilut chok. Amat hala dak kopi pilo ne kipu, kather kadove lo rokom lo. Amat BJP, DC ta kroikre lo. Netum aphan nangpihaihedet. Lapen hala John Bernard Sangma aphan ta ingtan bata kethom phli kehangpon. Kechengko ke alangli kroilo. Ne en-elo nangtum torch nangtum le anon pulo, alangli ke bol si enpo pulo. Amat alangli aphan, alangliphan ta un-an therlo. Amat alangli ta aphi ke ako kroithuthedetlo. Lapu jo. Amat ilitum aphan KC ke lake nelitum second si pijutdet lang. La amatsi KC nangpironglo. Amatsi nelitum mathalo lake blessing in disguise lo. Mane lake akimi alam lo. Athema ilitum election kechedan kehai ke la keche atum amen kangthanji aphan ke mati di. Ai KC helo kangthan-i meji ke ante. Lasi Arnam ta itum aphan nangpilo pusi mathalo lapen la Election Commission pensi ilitum aphan la KC ta nangpilo ke. La apot non ke labangso KC pen ilitum keche atum amen voter list along pen ingthan nangpo lapen ke longle apatta pen anta ingthan nangpo lapen sakori pen ta ingthan nangpo la ingtip lap nangpo lapen la ya. Lapen hala BJP atum amir ta hedi ingtip petpet nangpo lapen la ya. Ha? Acha, nang kehai ke nelitum kachini ateng ke kadokave lakh throksi do apot ilitum lakh pho kelongvekpo. Ilitum BJP atum nai pujo nangliphan la MP jutdetlo pute Kursenem aputhak jer nangbeng chokji pu laso aputhak nangli ahin pen pisi lam klar. Kursenem le kebengji pulote la kebeng paphrang chengji ke hala angjirpi che-enkok atumlo. Halatum halo ke. Lapen hala a-ik asopi aphan ta rape det he, komatlo lake rape. Ha, rape det man jail thapthot bodi hala aphan. Hala komatne Tisso pu he. Oh, Welson Tisso bodi. Alangli ke jail ta kedo nanglo lason apotlo. La nephan ke nangpedoji pulo je. Alangli ke dothu-etlo. Ako ko pedothu-etlo. Neke Kursenem kalidet ke. Ne piso ke Bongali pinakan de. মনত ৰাখিব, আমি কাটা কামহে এতিয়া। সেইকাৰণে KC এতিয়া, KC number 5তে থাকিব, সেই EVMৰ 5 নম্বৰতে থাকিব এইটো, নম্বৰ 5। Number 4 alongsi doji hala neli men ke, KC doji, hala dak le kadokave sobe তাতে মাৰিব। আৰু আমাক APHLC জিকিব, আৰু আমাৰ ট্ৰাইবেল আৰু খিলঞ্জীয়া অসমীয়া আৰু এই আদিবাসী চব এক হৈ পেলাই আমি যুঁজিম আকৌ অট'নমাছ ষ্টেট পাবলৈ আৰু এই ছিক্স শ্বিডিউল পাৱাৰটো, শক্তিটো আকৌ গোটেইখিনি ঘূৰাই আনিবলৈ আমি কাম কৰিম দেই। এইটোকে কৈ মোৰ কথাখিনি সামৰি মাৰিলো। আমি কাটিম নে? কেচিৰে কাটিম নে? কেচিৰে কাটিম নে? অজনজাতি মানুহবিলাকৰ নাম কাটিম নে? অজনজাতি মানুহবিলাকৰ ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা কাটিম নে? পট্টাৰ পৰা কাটিম নে? এই কেচিটো আমি ব্যৱহাৰ কৰিম। ধন্যবাদ। Ilitum asa, ilitum aphan, agak pun pachini, ilitum nam input. Borjan constituency along APHLC atum pen Sixth Schedule awareness amei along don 37 BJP, Congress pen APHLC along chingbedun. Patumi niphai 9 Jangmipo achiklo 21 nong Borjan constituency angkang Hidipi Nongvan Kanya Bey arong along APHLC pen Sixth Schedule awareness lapen mass joining lapen MP election aputhak ongdung vote pen J.I. Kathar aphan kapahaidunvekji aphan bidi sore chethan amei kangnipon. Labangso abirta longsi nelitum Borjan apherangke Harsing Teron pen birta ripdunlong. Lasonsi patumi amei along mei chepahemphu Borjan APHLC ameiphu Riso Teron lapen mei alamthe pachinipon alohi pachinipon chunbang Mensing Timung pensi thanponlo. Labangso amei along alohi aman pen Central APHLC Committee pen kongchunbang Sarkiri Rongphar, dunmeiphu Rajesh Tisso lapen Bokajan LA meiphu Samson Teron lapen kethe keding atum an chetongdunsi mei along ardi pidun. Patumi labangso amei along kaprek kaprek party mate ning kachethe kavedet pen ajok methang methang aparty mate Congress I, BJP lapen che-osi APHLC aparty along nangchepa-okdunlo. Kadokave don 37 APHLC along chepa-okdun. Jasemet patumi amei along symbol mate kethurdunji arjan torch abangke cherai bor-idet ajok alar KC arjan mate napit arjansi chepatedunpo, lasi rat atum kamanghu dokok na pu aphansi than pachiniponlo. Lapen non niphai 26 arni ahut vote kejok manghu hepin pen KC arjan mate napit arjan along le vote pira J.I. Kathar aphan pahainon pusi ningjepon. Lapen labangso symbol mate arjan kachelongledet ke BJP atum keklem thap lapen nangkapasiksakdun ajoinesi torch arjan abangke longledetlo pusi ningjepon. Lapen ke labangso joining program ahut kadokave BJP, Congress lapen kaprek kaprek political party pen don 37, 37 house atum pini APHLC along nangchepa-okdunlo. Lapen ke non aphrang kevangjilang an sitame la non MP election aphrang ongdung pen Borjan havar along BJP aphan kekroi arat atum lapen Congress lapen National Party akaprek kaprek political party aphan kekroi arat atum an sita APHLC kevang aphansi non chesik dinglo pusi arjulonglo. Lapen halaso arni abangke ilitum APHLC pen ilitum kachotdun MP candidate mate ilitum asar J I Kathar aphan tame halaso amei along abangke itum prapjin pen van. Sir, tame la, la symbol aputhak than kini ma sir? Symbol alam abangke lapu helo je, kedamtang ningkan 7 ke ilitum APHLC abangke torch light bijuli symbol si helo. Pen ke pining an abangke ladak amahang pathekthepin a party, political party, GSP, Gana Suraksha Party, pu ladak Kokrajhar party laga. Binong ke laso party aphan dak kedo BJP atum abang APHLC aphan ban un-edetlo. Lasi non symbol nangkethidun ajoine non abangke, alanglitum patumi symbol allotment a meeting ahut abangke hala GSP atum aphansi laso symbol pibor-idetlo. Lapen ke DC atum kadokave atum an dak kroikredetlo laso alam abang. Lasi nelitum aphan Election Commission of India pen abangke non abangke la kisi napit mate scissor, di, laso symbol si nelitum aphan nangpilo. Lapen labangso symbol nangkepi nelitum deng pemelo, lake nelitum aphan thang keheno ave. Kedamtang ningkan 7 nelitum Karbi Anglong arlo akangting corruption pen chenglok rat aphan kapachini an abangke itum torch light paklanlo, Karbi Anglong arat chinilo non. Sixth Schedule kopi ahormu ma, constitution kopi ahormu ma, kadokave non rat atum chinilo, laso kachini ajoinesi pini Karbi Anglong lapen Dima Hasao NC arat an tame APHLC non chepa-oklo. Lasi non abangke la kebe keche atum amen kangthanji mate la non kedobom BJP a political party la pudum phul aphan kangthanji pulo tangte torch light pen ingthano dai. Itum rat aphan pachinilo, lasi non kangthanji aphan abangke la napit mate laso kisi, di scissor laso kisi pen masi nelitum ingthanpo lake. Lasi non la tarik 26, Jangmipo chiklo, April chiklo abangke, isi aphur kimo manpo, labangso kisi, ilitum laso symbol ke-en pen, la pudum phul aphan abangke, APHLC aphan kejok atum an abangke, abangphutin ta laso pudum phul aphan ingthanpo. Sir, nanglitum ko-an ahut si nanglitum ke hai ning chethedunlo sir? Ya. Nanglitum ke hai han ko-an ning chethedunlo? Non amat ke kadokave nangtum social media pen chenglok nanglitum constituency kadokave lang tame, Karbi Anglong along constituency 26 do. Lapen ke NC along constituency 28 do. Nelitum kedam si ke-un-e. Lasi non nelitum APHLC Central Committee a leader atum an chethat jamlo non. Lasi non nelitum dak pini vanglo, lapen non Vice President ha Chokihola damlo. APHLC non ason atha joining. Itum asar J I Kathar abang ha Langhin constituency damlo. Angtong abang ha Hamren damlo, lason si chethat jamlo. Lapen NC along anta non abangke itum control un-elo. Lasi nanglitum social media kelang lo chinilo lapen ke nanglitum birta en tame non ke BJP atum abangke rong masi lutdun-e. Abinong ke rong amat lutdun-edetlo, lasi latum non abangke kether kehap Orunodoi nangpipe pen chenglok. Lapen ke la tangka poisa pen kebai lahai asai si nangklembom. Lasi rat atum abangke non abangke APHLC aphan masi non abangke aning kachingsam ajoine Karbi Anglong arlo lapen Dima Hasao arlo arong tin sitame non abangke APHLC aphan nangkecherap nangchitu masi nangparpak. Lasi labang thang un-elo labang. Helo pusi ilitum komat asong si ahok keklem ma, lapen komat a leaders asong japo si ahok khei aphan, longri longpat aphan lapen jeng jati lapen ove kimi atum aphan kangthurponji, kedukdet atum aphan kangthurponji pu labangso kepatini apor losi netum dak dolo lapen non kevangji MP election abangke APHLC a party atum henlo, ahok kedukdet arat atum aphan lapen lason keboidet atum aphan lapen ahokpet Hemprek apharman tame keklemponji pu labangso kachethan kachimum amei lapen pini ladak jakong orang nangpidun mate mass joining nangchepa-okdun atum ta do, kadokave pen don 37 bak do dak nangchepa-okdun. Oh, sir, nangte la patumi ladak BJP atum la pini la rally mate ladak amei padolong, laso amei pi along kaningjepon la pini Amarsing Tisso la MP, non la MP candidate lo, labangso kaningje along rat amei pi along kaningjepon, Article 244(2) pu laso aputhak nangli pi comment pidunji sir. La 244(2) pu ke abinong ave ta ave la. Ave lake. Ako padothui pulote 244 clause 2 pu abang pado nangji. Lapu bracket so bidun nangji ho. Lapen 275(1) pu ta hedi ave. Jongsi padothui pulote 275 clause 1 pusi pado nangji. Lasi lason a MP pulote kosonlo rat aphan klem pithe ko di. Kechokche ahormu constitution ke aron ke kachelem ahormu kali lake. Det kechari aron. Labangso aron chini pememe pulote lake virdetji. Lasi netum kaita pubomlo APHLC pen ke chepanangri leader atum la anghoi pen ajoine meme heno no kalili kalanglang kechok kechokche lahai klemthap klemkhu nangne. Lasi APHLC abang ke kaita pulo aron abang ingchap thek nangji lapen ahok aphan arjap thek nangji. Lasi lason ke ave. Neli chini ateng te lahenlo. Pivek nangji. Lapen ke jongsi nangli jongsi Karbi kali, nangli jongsi lapen inglong akhei kali pute la kaprek alam lo. Lake mo chinidetlo. Seta Karbi, nangli Karbi pulote, nangli inglong akhei pulote, APHLC aphan pehai vek nangji, support vek nangji pusi nelitum rat aphan pini neli bom thanbom. Hala BJP atum ason ra la Orunodoi tong ho, PMAY-G, lake kethanji alam masi kali lake. Majok sorkar le vang ta lake longvekpo lake. Lahelo itum arat atum manghu nang. Indian National Congress ahin pen election campaign kapadopon. Nong 11, Langpher constituency keparlo Bokolia Atigaon along vote kerek amei kapadopon. Sonsi non nangkeleji MP kilik along Indian National Congress ahin pen kachetoidun akehai Joyram Engleng aphansi MP kilik kachepatedunji aphan ticket piponlo. Bangso MP vote kerek amei along kachetongdun lake Bidya Sing Rongpi, in charge President KADCC, Pradip Singnar, ex EM, Hemsing Tisso, ex EM, ex MLA Ravi Kumar Phangcho, ex EM Ashok Teron, ex EM. Sonsi penang an Indian National Congress aphan kekroi arat atum chetongdunsi bangso vote kerek amei ingsamjin pen pechunpon. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News Fast Karbi Anglong. Itum a Prime Minister candidate non pene la India Alliance hailo pulote, Alliance lo mati, Alliance government vanglo pulote Rahul Gandhi chechak henlo, nephi a-commitment ne paplengpo, autonomous state nangpipo pu ningjerlo. Non abangke dak pen kehaidun abangke parsudun chorna. Lasi election along ke itum issue hisap le ke-en kali, itum problem hisap, homoisa hisap si enchot. Itum belek belek socio culture, socio economy a-problem dopik lahai pensi itum rat aphan kangthur pon yame klembom. Lapen hala Article 244A abangke implementation ji aphan Rahul Gandhi ningjerlo, arnisi het Bharat Jodo Nyay Yatra ta ha Bombay si kepajutdam, Manipur pen chengsi hadak puthot ningje thu-etlo. 50% anle India angbong Development Council do, Hills Council amokha do, hadak 50% anle tribal population le Sixth Schedule pithaipo. Lapen aban a Sixth Schedule NC Hills pen Karbi Anglong aphan ke upgrade po. Upgrade po mane chinilo. Ni, upgrade po mane non ke Autonomous District Council solai mo amen la reling seta. A-power ke Autonomous District Council. Anke Autonomous State. Ante Article 2 Year kom. La BJP ke 1969 aningkan toklo. Aphrang Article 244 vet. Aphi NC Hills, Mikir Hills aphan nangtok pitikanglo Article 244A. La anchot ilitum kachini ke. Hala komat ma kaningje hala ke hala methang tong tok kote bang Songbidhan nong kami tetai mimi. Ke aphrang ke nelitum ke matha BJP ke kechedan long ave. Scenario nai. Ave latum ke. BJP ke. Athe latum aphan ne ka ta chodetlo. VGR, VGR chodetlo. Tangte nangli opinion? Neli opinion abang lahelo. Netum ke aphrang ke J.I. Kathar pon pu. Non abang ke halaso Sangma ne pine hala chirai dia datos ta. Anke amen kapore ke tumsi ong nagi jo. Datos along si ke thengji atum theng re. Hala si second mangji pu. Abang ke itum ke lake pine customary law alam si vangjuilo. Hala abang ke apisai aphan ke pine neli kapor hi ketheklong ateng te pine Ingti Katharpi pusi tokpondet pu. Anjali Ingti Kathar. Ha, Ingti Katharpi pu abang ke Ingti Kathar pinso abang pulote apiso hai abang ke lason ke kalidet nangji apotlo. Itum lake neli ningje dam muelo lake. Athe itum ta hai kangthim pina. Methang ari chodo, kethek keding atum do, habe haran do. Lang kami sai pulo.